Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim Lai Siangtho pen Matthew a lian 21, a neu 33 pan 43na ciang ahi hi. Hih lungdamna Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh, Topa Jesu in ah siampi liante le upate kiangah thugentehna thu a genna thu i thei hi. Hih thugentehna sungah bang gen hiam cih leh, lo neipa, lenggah lo neipa khat le lo khawhlawhte thu ahi hi. Hih lo neipa in ah lenggah cin nadingin ah lo sungah na a kisam khempeuh a vekin a koih khit tak ciangin ah lo khawhlawhte samin ah a lo ah na semsak hi ci hi. Tua bangah na sepsak ciangin ah hih lenggah gah hun ding a cin ciangin amah in ah ama i a ngah ding zah a la dingin ah a nasemte, lo khawhlawhte kiangah paisak hi. Tua bangah paisak ciangin ah amaute in bang ci hiam cih leh, a nasemte manin khat na satgawp uh a, khat na that in, khat suang tawh na deng hi, ci-in ah gen hi. Tua bangah a bawlsiat ciangin ah lenggah lo neipa in ah bang ci hiam? A masa a sangin ah a tamzaw khatvei na paikiksak hi. Tua bangah paikiksak ciangin ah zong tua lo khawhlawhte in ah a masa a mah bangin ah na bawlsia hi. Tua ahih manin lo neipa in ah bang ci hiam cih leh, ka tapa paisak leng zahtak ding hi cih ngaihsun ahih manin ah a tapa paisak hi. A tapa a pai ciangin ah tua lo khawhlawhte in ah tu-in ah a gamluah ding pa hong pai hi. Hih pa that leng a neihsa lamsate ngah ding ci-in ah tua a tapa na that hi ci hi. Tua ahih manin ah hih Topa Jesu in ah hihte kiangah bang dongsak hiam cih leh, tua hi leh lo neipa a hong pai ciang lo khawhlawhte tungah bangci bangin thu khen ding, bang cih ding hiam ci-in dong hi. Hih dotna pen thupi mahmah hi. Tuni-in ah hih Lai Siangtho in ah eite bang theisak hiam? Topa Jesu in ah hih lenggah tawh a gentehna pen hih Galilee kim tua sungah om mite in ah lo kho in lenggah cingin ah tua bangin na sem ahih manin hih thugentehna pen tel mahmah hi. Nasemte, lo neipa le lo khawhlawhte kizopna pen thei mahmah hi. Ahi zongin ah hih lai mun santakah bangci bangin kizom hiam? Lo neipa pen Pa Pasian ahi hi. Amah in lo khawhlawhte tungah bangzahtan itna nei hiam? Bangzahtan lungduai hiam? Bangzahtan kizom nuam hiam cih pen hih Lai Siangtho in theisak hi. A masa in ah a paisakte nangawn bawlsian that hi mah taleh thu khen nai lo hi. Nihvei paisak phot lai hi. Tua khit ciangin ah a thumveina a tapa zong na paisak hi. Ahi zongin ah tua zahta in ah a kikhel nop loh ciangin a tawpna ah amah in ah hihte tungah thu hong khen pan ding hi. Tua ahih manin Pasian i lungduaina pen bangzahtan lian hiam cih hong lak hi. Tuni-in ah eite in ah hih lo khawhlawhte tawh i kibang hi. Pa Pasian in eite a dingin ah i nuntak nadingin ah ama i lenggah huan ahi hih leitungah i zat ding a kicingin hong pia hi. Pilna siamna, neih le lam, sum le paite, nek le dawn dingte, pilna ahi zongin hauhna, aana neihna, thuneihnate i zon zawh zahzah in ah i zat theih dingin ah a kicingin ah hong pia hi. Ahi zongin ah tua hong piakte tung panin ah amah i phawk kik hiam? Amah i ngahzah ding a la dingin ah hih lo khawhlawhte kiangah nasemte a paisak mah bangin ah eite kiangah zong hong pai ding hi. Tua hun ciangin ah eite in ah amah phawk loin i taisan ding hiam? Tuni-in ah ni khatin nai 24 i neihna sungah ama ading nai bangzah i zang kha hiam? Neih le lam tampi i neih lakah sawma khat i pia kik hiam? Ahih kei leh tua sang a tamzaw i pia hiam? I pilna i siamnate ama adingin i zang hiam? I aana neihnate, i thuneihnate, thuman thutak sepna, Pasian deihna bangin nuntakna in i zang hiam? Tuate ngaihsun ni. Hih lo khawhlawhte a tawpna ciangin ah lo neipa pai ciang thu khen ding a cih mah bangin ah eite zong ni khat ni ciangin ah Topa Jesu in ah thu hong khen ding hi. Tua thukhen ni ciangin bangci bangin thu hong khen ding hiam? Judgment and justice ci hi ve. Thuman thutak tawh thu hong khen ding hi. Tua ahih manin ah tuni a Pasian deihna theipipi in, Pasian thukhamte theipipi in, thuman thutak theipipi in i zuih kei leh tua thukhen ni hun ciangin ah eite in ah i thuak ding pen lauhuai mahmah ding hi. Pa Pasian in a neih le lamte eite hong zangsak hi. Tuni in ah i neihsa i lamsate khempeuh ei a hi lo a Pasian a hi. Ni khat ni ciangin ah hong ngen kik ding hi. I pilna i siamnate zong ama dingin i zang hiam? I hauhnate zong ama a dingin i zang hiam? Mi hehpihna in i zang hiam? Tuate hong dong ding a, tua khit ciangin ah a tawpna ah hih lo neipa pai ciang thu khen ding cih mah bangin thuman thutak tawh thu hong khen ding hi. Tua hun ciangin ah eite in ah lawptakin tua thuman thutak tawh thu a khen kal ding i ngaklah ding a kisam ahi hi. Tua ahih manin ah tua banga lawptaka i hih zawh nadin bang kisam hiam? I leitung nuntaknate ah thuman thutak tawh, cihtakna tawh i nuntak ding kisam hi. Tuni in ah Pasian in lungduai hi. Eite bangzah tan mawhna khialhna bawl mah taleng thakhat thu in dan hong pia pah lo hi. Thakhat thu in hong sisak pah lo hi. Hih lo khawhlawhte in a nasemte bawlsia mah taleh khat vei paisak kik teitei, nih vei paisak kik teitei cih bangin a tapa nangawn a pai dongin ah lungduai takin ah hong ngak hi. Tuni in ah eite zong i kikhel nadingin ah Topa Pasian in lungduai takin hong ngak hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i mawhnate ngaihsun ni. I nuntaknate ah i sepzia, i bawlzia, i nuntakzia, Pasian tawh i kizopzia, ei leitung mite khat le khat i kizopziate ngaihsun ni. Tuate man maw man lo cih ngaihsun in ah tuate panin kipuahpha ni. I nuntak laitengin ah Topa Jesu in ah i kikhel ding hun hong pia hi cih phawkin ah i nuntaknate ah kikhelin Topa Jesu nung i zuihnate ah cihtakna tawh, thuman thutak tawh i zuih zawh ding hanciam ni. Tua hileh thukhen ni hun ciangin thuman thutak tawh thu hong khen ding ahih manin tua hun ciangin nuamsa in ah eite in ah Pasian maipha i ngah ding hi. Tua bang ahi zawh nang hanciam ciat ni. I biak Topa Pasian in a za a ngai mimal khat kim ciat tungah a nuntakpih zawh nadingin a kisam thupha namkim teng pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.